Kasım ayının son geceleriydi. Dağların arasına sıkışmış küçük köy. Güneş battıktan sonra sanki dünyadan kopuyordu. Gün boyunca çocuk sesleriyle dolan sokaklar, akşam ezanından sonra sessizliğe teslim olur. Her evin penceresinden yükselen sarı ışık, sesin içinde boğulup kaybolurdu. Köylüler geceleri dışarı çıkmamaya alışmıştı. Soğuktan değildi. Yıllardır anlatılan, kimsenin doğruluğunu kanıtlayamadığı ama kimsenin de inkar edemediği eski bir söylenti yüzündendi. Gece yarısından sonra caminin kapısını çalanın yaşayan biri olmadığı söylenirdi. Bunu çocuklara korkutmak için anlatılan masallardan biri sananlar olmuştu. Ta ki bir sabah, köy mezarlığına hiç beklenmeyen bir cenaze kaldırılana kadar. O günden sonra kimse bu söylentinin adını bile anmaz olmuştu. Köyün en yüksek tepesinde duran ahşap cami, neredeyse 150 yıldır aynı yerdeydi. Duvarlarındaki tahtalar yılların yüküyle kararmış. Minaresi rüzgar estikçe hafifçe gıcırdamaya başlamıştı. Avlunun tam ortasında duran yaşlı çınar ağacı ise köydekilerden bile yaşlıydı. Sonbaharın döktüğü yapraklar taş zemini sarı ve kahverengiye boyamıştı. Rüzgar her estiğinde kuru yapraklar avlunun içinde sürükleniyor. Sessizliğin arasında hışırtıları yankılanıyordu. İmam Hasan yatsı namazını bitirdikten sonra cemaati tek tek uğurluyordu. Allah kabul etsin. Allah razı olsun hocam. Yaşlılar bastonlarına dayanarak sisin içine karışıyor. Gençler montlarının yakalarını kaldırıp hızlı adımlarla evlerine dönüyordu. Birkaç dakika sonra koskoca avluda yalnızca Hasan kalmıştı. Kapıyı kapatmadan önce alışkanlıkla caminin içine son kez göz gezdirirdi. Eski halılar, ahşap direkler, raflarda dizili Kur'an-ı Kerimler ve tam ortada duran siyah dökme demir soba. İçindeki odunlar yavaş yavaş yanıyor. Ara sıra çıkan çıtırtılar sessiz caminin içinde yankılanıyordu. Hasan derin bir nefes aldı. Soğuk havayla karışan yanık odun kokusu çocukluğundan beri ona huzur verirdi. Tam kapıyı kapatacağı sırada içeri siyah bir kedi girdi. Sessizdi. Ayak sesleri bile duyulmuyordu. Doğrudan sobanın yanına gidip durdu. Başını kaldırıp imama baktı. Sarı gözleri karanlıkta garip bir şekilde parlıyordu. Hasan elini salladı. Hadi çık bakalım. Kedi kıpırdamadı. Sadece gözlerini kırpmadan bakmaya devam etti. İmam bu kez bastonunu yere vurdu. Tak, tak, tak. Kedi aniden irkildi. Bir anda sobanın arkasına doğru kaçtı. Hasan peşinden yürüdü. Çık dedim sana. Bastonuyla hafifçe yere vurduğu anda kedi fırlayıp kapıya doğru koştu. Tam geçerken sobaya çarptı. Demir soba hafifçe sallandı. İçinden birkaç köz yere düştü. Hasan hemen eğildi. Ayağıyla közleri ezdi. Karanlık zemindeki kırmızı parıltı birkaç saniye içinde kayboldu. Hasan içini çekti. Bir şey olmaz. Kapıyı kapattı. Demir anahtarı 2 kez çevirdi. Sonra sisin içine doğru yürümeye başladı. Arkasında kalan caminin pencerelerinde sobanın cılız ışığı hala titriyordu.
O gece rüzgar hiç dinmedi. Dağlardan inen sert esinti, eski caminin tahtaları arasından uğulayarak geçiyordu. Köy derin bir uykuya dalmıştı. Sabaha karşı Hasan kapısına duyulan sesle gözlerini açtı. Tak, tak, tak. Saat henüz ezana çok vardı. Köyde bu saatte kimsenin dışarıda işi olmazdı. Bir an yatağında sessizce bekledi. Belki yanlış duymuştu. Tam yeniden uzanacakken tak, tak, tak. Bu kez ses daha yakındı. Hasan hırkasını sırtına geçirip kapıya yürüdü. Kapıyı açtığında yüzüne keskin bir soğuk çarptı. Sis, avlunun tamamını yutmuştu. İlk bakışta kimse görünmüyordu. Sonra kapının birkaç metre ilerisine duran bir adamı fark etti. Sırtı dönüktü. Üzerinde eski, koyu renk bir palto vardı. Başındaki kasket neredeyse gözlerine kadar inmişti. Hasan hafifçe seslendi. "Evladım." Adam cevap vermedi. "Bir şey mi oldu?" Yavaşça dönmeye başladı. Yüzü bembeyazdı. Dudakları morarmıştı. Gözlerin altında koyu gölgeler vardı. En garibi ise bu kadar soğukta nefes almasına rağmen ağzından tek bir buhar bile çıkmıyordu. Adam boş gözlerle Hasan'a baktı. Sonra sakin bir sesle konuştu. "Hocam." Bir an sustu. Sanki söyleyeceği cümleyi defalarca ezberlemiş gibiydi. "Yarın benim cenazemi sen kaldıracaksın." Hasan'ın boğazı düğümlendi. "Ne diyorsun sen? Allah korusun." Adam hiçbir tepki vermedi. Ne dua istedi, ne yardım, ne de başka bir şey söyledi. Sadece birkaç saniye daha bakmaya devam etti. Sonra arkasını döndü ve sisin içine doğru yürüdü. Hasan arkasından seslendi. "Dur!" Koşarak peşine gitti. Ama birkaç adım sonra kimse yoktu. Ne ayak izi, ne gölge, ne de yürüyen bir insan. Sanki o adam sisin içinde eriyip gitmişti. Hasan uzun süre olduğu yerde kaldı. Kalbi ilk kez sebepsiz yere bu kadar hızlı atıyordu. Ve henüz bilmiyordu. Ertesi sabah köy meydanında çalacak sela sadece bir cenazeyi değil, yıllar önce gömüldüğünü sandığı korkunç bir gerçeği de gün yüzüne çıkarmaya başlayacaktı. Sabah ezanına birkaç dakika kala köyün sessizliğini delen ilk ses, caminin hoparlörlerinden yükselen ezan değildi. Bir kadının çığlığıydı. Hasan daha abdestini bile almadan kapıya koştu. Sesin arasından insanlar aynı yöne doğru koşuyordu. Kimsenin konuşacak hali yoktu. Yalnızca telaşlı ayak sesleri ve ağlayan çocukların sesi duyuluyordu. Kalabalığın toplandığı evin önüne vardığında herkes iki yana çekildi. Avlunun ortasında beyaz bir çarşafın altında bir beden yatıyordu. Yaşlı bir adam dizlerinin üzerine çökmüş, elleri titreyerek çarşafın ucunu açtı. Hasan'ın nefesi kesildi. Gece kapısına gelen adam hiç değişmeden karşısına yatıyordu. Yüzü aynı solgunluktaydı. Dudakları yine morarmıştı. Sanki saatler önce konuşan kişi değil de çoktan ölmüş biri gibi görünüyordu. Hasan fark etmeden bir adım geri çekildi. Boğazı kurumuştu. Kendi kendine tesadüf diye fısıldadı. Ama bu kelimeye kendisi bile inanmıyordu. O gün cenaze namazını kıldırırken elleri ilk kez titredi. Tekbir getirirken sesi çatladı. Tam tabut omuzlara alınırken gözleri
ölen adamın yüzüne takıldı. Bir anlığına. Adamın göz kapaklarının kıpırdadığını sandı. Hasan irkilerek tekrar baktı. Hiçbir hareket yoktu. Yorgunum diye düşündü. Uykusuzluktan görüyorum. Cenaze toprağa verildi. Köylüler yavaş yavaş mezarlıktan ayrıldı. Fakat Hasan'ın aklı hala gece duyduğu o cümledeydi. Yarın benim cenazemi sen kaldıracaksın. Aradan 2 gün geçti. Hasan kimseye hiçbir şey anlatmadı. Anlatsa bile kim inanacaktı? Belki gerçekten yorulmuştu. Belki yaşlılığın verdiği bir hayaldi. Kendini buna inandırmaya çalışıyordu. Fakat 3. gece kapı yine çaldı. Tak, tak, tak. Bu kez sesi duyar duymaz yüzünü rengi attı. Dakikalarca yerinden kalkamadı. Sonunda kapıyı açtı. Sis önceki geceden daha yoğundu. Ve yine. Kapının önünde biri duruyordu. Bu kez yaşlı bir kadındı. Üzerinde siyah bir şal vardı. Elleri göğsünde birleşmişti. Yüzü öylesine solgundu ki ay ışığı teninden geçip arkasındaki sisi aydınlatacak gibiydi. Kadın gözlerini kaldırdı. Hasan'ın içine işleyen kısık sesiyle konuştu. Hocam. İmamın dizleri titremeye başladı. Kadın devam etti. Yarın benim cenazemi sen kaldıracaksın. Hasan bu kez bağırdı. Sen kimsin? Kadın cevap vermedi. Sana bunu kim yaptırıyor? Sessizlik. Konuş. Kadın yalnızca başını hafifçe eğdi. Arkasını döndü ve ağır ağır sesin içinde kayboldu. Hasan peşinden koştu. Ayağı taşa takıp bir yere düştü. Ayağa kalktığında yol bomboştu. Sanki yine kimse gelmemişti. Ertesi sabah köyün üstünde bir kez daha sela okundu. Hasan sesi duyduğu anda artık ne olacağını biliyordu. Kalabalığın arasından yürürken kalbi göğsünü parçalayacak gibiydi. Ve gerçekten ölen kişi gece kapısına gelen yaşlı kadındı. O an ilk kez şunu düşündü. Bu insanlar öleceklerini biliyorlar. Ama asıl korkutucu olan bu değildi. Onlar bunu nereden biliyorlardı? Hasan cenaze namazını bitirdikten sonra tabut mezara indirilirken yaşlı kadının yüzüne son kez baktı. İçini tarif edemediği bir ürperti kapladı. Çünkü kadının yanmış gibi görünen sahilinde derin siyah izler vardı. O güne kadar bunu fark etmemişti. Ama gece kapısına geldiğinde de o el aynı şekilde yanmıştı. Hasan başını kaldırıp mezarlığa baktı. Rüzgar kuru yaprakları mezar taşlarının arasından sürüklüyordu. Tam dönecekken en arkadaki mezarın yanında siyah bir silüet gördü. Uzun boylu bir adam. Sessizce onu izliyordu. Hasan gözlerini kırptı. Silüet yok olmuştu. Fakat o anda burnuna ağır bir is kokusu geldi. Sanki bir yerlerde eski, yanık, ahşap yeniden tutuşmuştu. O geceden sonra Hasan'ın uykusu tamamen kaçtı. Akşam ezanı okunuyor, yatsı namazı bitiyor, köylüler evlerine dağılıyor. Ardından bütün köy derin bir sessizliğe gömülüyordu. Ama Hasan için gece artık o saatten sonra başlıyordu. Her rüzgar uğultusunda irkiliyor, her köpek havlamasında pencereye koşuyor. Kapıya vurulacak o 3 sesi bekliyordu. Tak, tak, tak. 4. gece. Beklediği ses yine geldi. Bu kez kapıyı açmadan önce uzun süre bekledi.
Belki gider diye düşündü. Ama kapının ardından hiç değişmeyen o sakin ses duyuldu. Hocam. Hasan'ın elleri titredi. Kapıyı yavaşça araladı. Karşısında 17 yaşlarında bir delikanlı duruyordu. Üzerinde eski bir yün kazak vardı. Saçları sırılsıklam gibiydi ama yağmur yağmamıştı. Yüzünden aşağı süzülen damlalar suya benzemiyordu. Siyah, kurum gibi izler bırakıyordu. Delikanlı gözlerini kaldırdı. Boğuk sesi gecenin sessizliğini böldü. Yarın benim cenazemi sen kaldıracaksın. Hasan öfkeyle kolundan tuttu. Gitmeyeceksin. Delikanlının kolu buz gibiydi. Normal bir insan teni gibi değildi. Sanki aylarca toprağın altında kalmış taşa dokunmuştu. Hasan istemsizce elini çekti. Tam o anda delikanlının kolundan ince siyah küller dökülmeye başladı. Rüzgar eser esmez küller havaya karıştı. Hasan şaşkınlıkla gözlerini kırptı. Bir anlığına karşısındaki çocuk sanki yanmış bir beden gibi görünmüştü. Sonra her şey normale döndü. Delikanlı arkasını döndü. Sis onu birkaç adım içinde yuttu. Ertesi sabah Sela yine okundu. Bu kez Hasan şaşırmadı. Kalabalığa doğru yürürken ayakları ağırlaşıyordu. Ölen kişi. Gece gördüğü delikanlıydı. Annesi tabutun başında bayılmış, babası tek kelime konuşmadan toprağa bakıyordu. Hasan dua ederken gözleri doldu. İlk defa kendi kendine sordu. Ben neden onları önceden görüyorum? O gün öğleden sonra mezarlığa yalnız gitti. Yeni kazılan 3 mezar yan yanaydı. İlk adam, yaşlı kadın, genç delikanlı. Üçünün de ölüm tarihi ard arda yazılmıştı. Hasan uzun süre mezar taşlarına baktı. Tam dönecekken gözüne tuhaf bir ayrıntı çarptı. Mezarların biraz ilerisinde, otların arasında unutulmuş, eğrilmiş eski bir mezar taşı vardı. Üzerinde yazılar neredeyse tamamen silinmişti. Hasan diz çöküp yosunları eliyle temizledi. Yazının yalnızca birkaç kelimesi okunabiliyordu. Yangın, cami, 12 kişi. Hasan'ın kalbi hızlandı. Köyde bir olay yaşandığını hiç hatırlamıyordu. O sırada arkasından baston sesi geldi. Tak, tak, tak. Hasan hızla döndü. Köyün en yaşlı adamlarından biri, Hacı Salih, bastonuna dayanarak ona doğru yürüyordu. Yüzündeki kırışıklıklar daha önce hiç fark etmediği kadar derindi. Yaşlı adam mezar taşına baktı. Sonra sessizce konuştu. Onu neden kurcalıyorsun hocam? Hasan doğruldu. Bu mezar kimin? Yaşlı adam cevap vermedi. Sadece derin bir nefes aldı. Eskileri unutmak bazen daha hayırlıdır. Burada yangın mı çıkmış? Yaşlı adamın yüzü bir anda değişti. Gözleri korkuyla büyüdü. Kim söyledi sana bunu? Mezar taşında yazıyor. Yaşlı adam hemen bastonuyla taşı örten otları yeniden üzerine itti. Sonra Hasan'ın gözlerinin içine baktı. Bir daha bu konuyu açma. Niye? Yaşlı adamın sesi ilk kez titredi. Çünkü o gece ölenler hala huzur bulamadı. Bunu söyledikten sonra arkasını döndü. Ağır adımlarla mezarlıktan uzaklaştı. Hasan olduğu yerde donup kaldı. Tam o sırada burnuna yine aynı koku geldi. Yanmış tahta, ıs ve duman. Bu kez koku o kadar yoğundu ki istemsizce öksürdü. Başını kaldırdığında ise uzakta, eski ahşap caminin penceresinde bir anlığına siyah, yanık yüzlü birinin kendisine baktığını gördü. Gözlerini kırptı. Pencere bomboştu. Ama Hasan artık emindi.
Kapısına gelen insanlar yalnızca öleceklerine haber vermiyordu. Hepsi aynı yere bakıyordu. Eski camiye. O gece Hasan ilk kez camiyi erkenden kapatmadı. Yatsı namazından sonra cemaat dağıldı. Avlu kısa sürede boşaldı. Rüzgar çınarın kurumuş dallarını sallıyor, taş zemindeki yaprakları savuruyordu. Hasan kapıyı açık bıraktı. Sanki birini bekliyordu. Belki de artık korkmaktan yorulmuştu. Eski sobanın başına oturdu. Közler ağır ağır yanıyor. Tavana vuran gölgeler her rüzgarda şekil değiştiriyordu. Duvardaki saatin tik takları sessizliğin içinde olduğundan daha yüksek duyuluyordu. Sonra saat tam gece yarısını gösterirken caminin kapısı kendi kendine gıcırdayarak açıldı. Uzun bir inilti duyuldu. İçeri giren rüzgar kandilin alevini titretti. Ve kapının önünde bu kez küçük bir kız çocuğu duruyordu. Üzerinde eski beyaz bir elbise vardı. Saçlarının uçları sanki ateş değmiş gibi yanık kahverengiye dönmüştü. Ayakkabısı yoktu. Çıplak ayakları taş zemine bastığı halde tek bir ses çıkarmıyordu. Hasan'ın yüreği sıkıştı. Kız en fazla 8 yaşındaydı. Yavaşça başını kaldırdı. Kocaman gözleri doluydu. Ama ağlamıyordu. Sadece bakıyordu. Sonra her gece duyduğu o cümleyi söyledi. "Hocam, yarın benim cenazemi sen kaldıracaksın." Hasan'ın gözleri doldu. "Hayır," diye fısıldadı. "Sen daha çocuksun." Kız cevap vermedi. Hasan ayağa kalkıp ona doğru yürüdü. "Bekle." Bir adım, 2 adım. Tam elini uzattığı anda kızın yüzü değişti. Bir anlığına. Yüzünün sağ tarafı simsiyah oldu. Derisi çatladı. Sanki alevlerin içinde kalmış gibiydi. Hasan korkuyla geri çekildi. Gözlerini kapatıp tekrar açtı. Kız yine normal görünüyordu. Ama burnuna öyle yoğun bir is kokusu geldi ki nefes almakta zorlandı. Küçük kız yavaşça arkasını döndü. Kapıdan çıktı. Sis onu birkaç saniyede yuttu. Ertesi sabah köy yine sela sesiyle uyandı. Hasan artık konuşmuyordu. Çünkü ne göreceğini biliyordu. Kefenin altındaki küçük beden. Gece camide gördüğü kızdı. Annesi tabutun başında bayılmıştı. Babası ise mezarın başına diz çökmüş, toprağı avuçlarıyla sıkıyordu. Hasan cenaze duasını okurken sesi defalarca titredi. Tam mezar kapatılırken kalabalığın en arkasında bastonla yaslanmış yaşlı bir adam dikkatini çekti. Daha önce mezarlıkta konuştuğu Hacı Salih'ti. Bu kez gözlerini Hasan'dan hiç ayırmıyordu. Cenaze bittikten sonra sessizce yanına geldi. "Hocam." Hasan döndü. Yaşlı adam etrafına baktı. Kimsenin onları dinlemediğinden emin olunca kısık sesle konuştu. "Bu köyde kaç gündür sela okunuyor?" Hasan düşündü. 4. "Hayır." Yaşlı adam başını salladı. 5. Hasan şaşırdı. 5. kim? Yaşlı adam derin bir nefes aldı. "Sen hatırlamıyorsun." Bu söz Hasan'ın içine işledi. "Neyi?" Yaşlı adam gözlerini eski camiye çevirdi. Sonra yıllardır içinde tuttuğu yükü bırakıyormuş gibi konuştu. 25 yıl önce bu camide büyük bir yangın çıktı. 12 kişi öldü. İçlerinde kadınlar da vardı, çocuklar da. Hasan'ın başı dönmeye başladı. Ben böyle bir şey neden hatırlamıyorum?" Yaşlı adamın yüzü bembeyaz kesildi. Çatlamış dudaklarını güçlükle araladı. "Çünkü o gece bu caminin imamı sendin." Hasan'ın dizlerinin bağı çözüldü. "Hayır, imkansız. Ben öyle bir şeyi unutamam." Yaşlı adam gözlerini yere indirdi. "İnsan bazen en büyük günahını unutmaz hocam. Unutturulur." O an rüzgar şiddetlendi. Caminin minaresinden uzun, boğuk bir gıcırtı yükseldi.
ve Hasan'ın zihninde ilk kez bir görüntü belirdi. Simsiyah duman, insanların bağırışları, alevlerin arasında koşan küçük bir çocuk ve kendi sesi. Bir şey olmaz. Hasan irkilerek başını tuttu. Görüntü bir anda kayboldu. Ama artık emindi. Kapısına gelen insanlar rastgele seçilmiş kurbanlar değildi. Hepsi o gece camide ölenlerdi. Ve her biri Hasan'ın unuttuğu geceden bir parçayı geri getiriyordu. O gece Hasan evine gitmedi. Köy uykuya çekildikten sonra ağır adımlarla yeniden camiye döndü. Kapıyı açarken eli titriyordu. Yıllardır her gün girip çıktığı bu bina ilk kez ona yabancı görünüyordu. İçeri girdiğinde keskin bir is kokusu burnunu yaktı. Etrafına baktı. Hiçbir şey yanmıyordu. Sobanın içindeki ateş sönmüştü. Ama koku gitgide ağırlaşıyordu. Sanki yıllar önce çıkan yangın duvarların içine sinmiş ve bu gece yeniden canlanmıştı. Hasan yavaşça mihraba doğru yürüdü. Tam secde taşının önüne geldiğinde tak, tak, tak. Bu kez kapıdan değil ses. Arkasından gelmişti. Hasan hızla döndü. Kapının önünde bastonuna yaslanan yaşlı bir adam duruyordu. Uzun beyaz sakalı göğsüne kadar uzanıyordu. Yüzündeki yanık izleri karanlıkta bile seçiliyordu. Hasan onu tanıdı. Mezarlıkta gördüğü yaşlı adam değildi bu. Bu adamı hiç hatırlamamasına rağmen bir yerden tanıyordu. Yaşlı adam bastonunu yere vurdu. Seni bekliyordu. Hasan güçlükle konuşabildi. Kimsin sen? Yaşlı adam acıyla gülümsedi. Hatırlamıyorsun. Tanıyor muyum seni? Eskiden tanıyordum. Hasan'ın kalbi hızlandı. Nereden? Yaşlı adam caminin tavanına baktı. Gözleri doldu. Bu camiden. Sessizlik çöktü. Sonra titreyen sesiyle devam etti. O gece eşim de buradaydı. Derin bir nefes aldı. Kızım da. Hasan'ın boğazı düğümlendi. Yaşlı adam cebinden eski, is içinde kalmış küçük bir tahta oyuncak çıkardı. Yarım kalmış bir tahta at. Bir ayağı yanmıştı. Bu. Kızımdan geriye kalan tek şey. Hasan oyuncağa bakarken başının içinde keskin bir ağrı hissetti. Bir anlamda. Alevlerin arasında ağlayan küçük bir kız gördü. Sonra görüntü kayboldu. Eşim kapıya ulaşmıştı diye devam etti yaşlı adam. Ama kapı açılmadı. Hasan şaşkınlıkla başını kaldırdı. Ne demek açılmadı? Yaşlı adam gözlerini Hasan'ın gözlerine dikti. Çünkü sen bir adım yaklaştı. Bir şey olmaz dedi. Hasan geriye çekildi. Hayır, bunu söylemedim. Yaşlı adam bastonunu sertçe yere vurdu. Hatırla. O anda caminin içindeki hava değişti. Duvarlardan çısırtılar yükselmeye başladı. Kandilin ışığı titredi. Hasan'ın gözleri karardı. Ve zihnindeki kapılar birer birer açılmaya başladı. 25 yıl önce, aynı gece, aynı cami, yatsı namazı bitmişti. İçerisi doluydu. Dışarıda kar yağıyordu. Sobanın başında duran genç Hasan, odun atarken cemaatten biri ayağa kalkmıştı. Hoca, sobadan kıvılcım sıçrıyor. Hasan dönüp bakmıştı. Gerçekten de küçük köz parçaları yere düşüyordu. Başka biri endişeyle konuşmuştu. Şu sobayı söndürsek mi? Genç Hasan hafifçe gülümsedi. Bir şey olmaz. Tam o sırada siyah bir kedi camiye girmişti. Çocuklar korkuyla bağırmıştı. Hasan sinirlenerek kediyi kovalamaya başlamıştı. Kedi sobanın arkasına kaçmıştı.
Hasan bastonuyla vurunca. Soba yana devrilmişti. Korlar ahşap zemine saçılmıştı. Herkes bir an durmuştu. Hasan eğilmiş, ayağıyla közleri ezmişti. Sonra aynı cümleyi söylemişti. Bir şey olmaz. Namaz bitmiş, herkes dağılmıştı. Ama Hasan zemindeki tahtaların arasına düşen tek bir kıvılcımı fark etmemişti. Saatler sonra o kıvılcım sessizce büyümüş, alevler bütün camiyi sarmıştı. İçeride kalan 12 kişi çıkamamıştı. Hasan dizlerinin üzerine çöktü. Elleriyle yüzünü kapattı. Gözlerinden yaşlar akıyordu. Ben öldürdüm onları. Yaşlı adam başını salladı. Hayır. Hasan umutla ona baktı. Yaşlı adamın sesi buz gibiydi. Onları ateş öldürmedi. Onları senin kibrin öldürdü. Caminin içindeki sessizlik bu sözlerden sonra daha da ağırlaştı. Tam o sırada kapının dışında ayak sesleri duyuldu. 1 kişi, 2 kişi, 3 kişi, sonra 12 farklı adım sesi. Hepsi aynı anda camiye doğru yürümeye başladı. Hasan olduğu yerde diz çökmüş halde nefes almaya çalışıyordu. Kulaklarında yalnızca kendi kalbinin sesi vardı. Fakat caminin dışındaki ayak sesleri giderek yaklaşıyordu. Tak. Ahşap merdivenler tek tek gıcırdamaya başladı. Birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak. Sonra kapı kendi kendine aralandı. İçeri bir rüzgar. Kandilin alevi bir anda söndü. Karanlığın içinde ilk kişi görüldü. Gece kapısına gelen ilk adamdı. Ardından yaşlı kadın. Genç delikanlı, küçük kız ve diğerleri. Toplam 12 kişi. Hepsi yan yana durmuş, sessizce Hasan'a bakıyordu. Hiçbiri konuşmuyordu. Üzerlerindeki elbiseler yanık içindeydi. Bazılarının yüzü isten kararmıştı. Bazılarının ellerinde ağır yanık izleri vardı. Ama hiçbirinin gözlerinde öfke yoktu. Sadece tarifsiz bir hüzün. Hasan gözyaşları içinde ayağa kalktı. Affedin beni. Kimse cevap vermedi. Yaşlı adam bastonuna dayanarak onların önüne geçti. Kısık ama kararlı bir sesle konuştu. 25 yıldır bunu bekliyorum. Hasan ona baktı. Neden beni öldürmedin? Yaşlı adam acıyla gülümsedi. Seni öldürmek kolaydı. Başını iki yana salladı. Ama ölüm vicdan kadar ağır değildir. Hasan'ın gözlerinden yaşlar süzülmeye devam ediyordu. Ben her gün öldüm. Yaşlı adam yaklaştı. Hayır, sen her gün yaşadın. Ölen bizdik. Bu sözlerden sonra caminin içindeki hava bir anda değişti. Duvarlardan çıtırtılar yükselmeye başladı. Tavanın arasından ince dumanlar sızıyordu. Hasan şaşkınlıkla etrafına baktı. Hayır, bu bir hatıra değildi. Tahtalar gerçekten yanmaya başlamıştı. Önce küçük bir kıvılcım, sonra ikinci, ardından bütün zemin. Alevler 25 yıl önceki gibi ağır ağır ahşabın üzerinde yürüyordu. Isı birkaç saniye içinde dayanılmaz hale geldi. Hasan kapıya koştu. Kapının kolunu tuttu. Çekti. Kapı açılmadı. Bir kez daha denedi. Yine açılmadı. Tam o anda yıllardır unuttuğum son görüntü zihnine saplandı. Yangın gecesi. Kapıya koşan insanlar, içeriden yükselen çığlıklar ve kendisi. Panik içinde dışarı çıkarken kapıyı çekip kapatıyordu. Dışarıdaki rüzgarın alevleri büyüteceğini düşündüğü için. Kapıyı kilitlemişti. İçeride hala insanlar olduğunu fark ettiğinde ise
Artık çok geçti. Hasan'ın dizlerinin bağı çözüldü. Kapının önüne çöktü. Ellerini başına götürdü. Hayır, hayır. Ben bunu yaptım. 12 kişi sessizce ona bakmaya devam ediyordu. İçlerinden küçük kız öne çıktı. Elindeki yanmış tahta bebeği Hasan'ın ayaklarının önüne bıraktı. Sonra ilk kez farklı bir cümle kurdu. Artık hatırlıyorsun. Yaşlı adam gözlerini kapattı. Yavaşça başını eğdi. Lanet bitti sandın değil mi? Hasan gözlerini kaldırdı. Tam konuşacakken caminin içindeki her şey kararmaya başladı. Alevler, insanlar, duman. Hepsi yavaş yavaş birbirine karıştı. Kulaklarında yalnızca tek bir ses kaldı. Tak, tak, tak. Hasan gözlerini açtı. Kasım ayının soğuk bir gecesiydi. Yatsı namazı yeni bitmişti. Caminin kapısını kilitlemek üzereydi. Tam anahtarı çevireceği sırada sislerin arasından bir adam yürüyerek avluya girdi. Üzerinde eski bir palto vardı. Yüzü bembeyazdı. Hasan'ın karşısında durdu ve aynı cümleyi söyledi. Hocam, yarın benim cenazemi sen kaldıracaksın. Hasan'ın yüzü bembeyaz kesildi. Çünkü bu kez o cümleyi ilk kez duymuyormuş gibi hissetti. Ama nedenini yine hatırlamıyordu. İnsan yaptığı her seçim yükünü bir gün taşır. Kimi omzunda taşır, kimi mezarında. Ama en ağır yük vicdana gömülendir. Çünkü dünya ateşi bir gün söner. Vicdanın ateşi ise ancak hakikatle yüzleşildiğinde biter. Hasan'ın hikayesi burada sona erdi. Ama Sisköy'ün hikayeleri bitmedi. Çünkü bu köyde her ev, her mezar ve her sokak anlatılmayı bekleyen başka bir sır saklıyordu. Belki bazılarınız daha önce anlattığımız Ayşe'nin hikayesini hatırlıyordur. O zaman bunun tek bir olay olduğunu sanıyorduk. Ama artık biliyoruz. Sis köyünde hiçbir hikaye birbirinden bağımsız değildir. Sis dağılır ama bazı sırlar asla kaybolmaz.